Natiliw ti 26 itawin na alalaki, a residente iti barangay Patukan na Bangged Abra, kalpasan ami pagrup, anaktuan ang nagilako ti mapapati a Shabu, iti nayuswat a drug by bus operation, iti barangay Bangbangar Bangged Abra, pasado alas 9 idirabii. Babaen daytoy iti napagtitipo na pwersa, ti PDO, Bangged MPS, ken RMFB, 154th Maneuver Company. May sasasyoy ang mapapati ang naglaon ti Shabu, ti na-recover as subject iti bypass, ken may sapay asasyoy, ti mapapati a Shabu, ti naala iti kutna, karaman nagiti non-drug evidence. Iti may isang asasyoy ket agtimbang iti 0.16 and the other one is 2.58. Nga dagitoy ket 0.16 nga dagitoy ket adaan iti standard drug price ng 1,088. While the 2.58 ket adan ti standard drug price ng 17,544. Agdagop ti 18,632 pesos ti balor dagiti no kumpiskar ang mapapati a Shabu. Ti suspect ket may bilang nga street level individual gapoy iti may pagrup a panagilako na ti legal a droga ken adda iti babaen ti target intelligence pocket. Iti agdama adda iso na iti kot ti Provincial Drug Enforcement Unit. Sumango daytoy iti reklamo a panaglabsing ti Section 5 iti Republic Act 9165 wenno Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bigbigen ti pulisya ti kooperasyon nagiti umili iti balaygi nga operasyon kontra iti legal a droga. Daytoy matlang gamin ket titulong dagito nay kakailan toy abra no. It shows nga makikooperate damot ti itud nga info isumot nga dagita iti aramidon ti tropa tayo iti PIO kindi PDEO manmanan da tao. Jessica Boreta, Balitang Solid North.